Satana wantu asonkhana chikondwelelo. Alendo ndi alendo komafikanso adzawone mwanayo. Zikomo kumwamba, tsiku labwino likomelenji, pagulu ndi pagulu afiti asisowe achiwonadi ndithu. Ndikuyela kulela. Wapeza iwe si muntu, nanga utani. Wapeza iwe si muntu, iwe ndi chitupa. Kulusongolera zimene ufuna bwanji. Mese chibwezi chinati. And unandipanga block, wandipanga block kaya. Kodi ndori chibwezi kuti we have to be enemies? You are the one who is in a better position to say that. Mese ndiwe amene unandipanga block. I'm sorry. Sorry kuti chani. Chibwezi chinati kapena kodi unandipanga block. Kodi ndinakupanga block. Okay. Ndinafuna ndikupempheko zina zake. Koma kaya ulola kaya. It will depend. Yankula. Ndisanakupempheni mafuna ndikufunseko kaya. Kodi unapanganso chibwezi china chitheni chibwezi ndine? Samari chitheni chibwezi ndiwe. Mese chibwezi icho unathetsa ndiwe. Okay, chabwino ni momwemo. Ayi sinapange so chibwezi ine. Ehe. Ndiye ndaona kuti masiku a Valentine ayandikira papa. Ndikuti ndikhala opanda lava sivutatu. Pamuna amene ndinapanga naye chibwezi ndinakusiya muja. Anandiswaya. Nde usamari so pamuna amene unapanga naye chibwezi utandisiya. Udziti mamuna amene unamupeza while we're still in love. Okay, chabwino ni momwemo. Ndo mari. Okay, bwanji tingobwerera na ka temporarily ka Valentine period akaka. Then Valentine ikatha tisiyanaso. I'm sorry. Singabange zimenezo. Uwona zorurali. Ndiri rumizeni ndrama kumpambara. Chonde. Yes, ndilo. Wa? Jona iwe Nali kuno kumujumba. Ukunama. Chimuntu chabodza ndiye iweyo. Uli wangobwera bazofuna kusokoneza ntchito. Sina bwera zakusokoneza. Mesa zomna ndi Michelle round 2. Zisamukudzaso Michelle. Basi mungufuna nthawi sirika ngokumana dzikangana ngani yake Michelle. I should be the one asking you that. Inenso ndi ndi my ex atatu and zimene zokudziwa. Koma sindimayankhula ndi mmodzi mwa iwe chifukwa tunandiyankhula. Koma sumafuna kundimvera ulo kamodzi. Tandipase phone yako. Ndali ndipase phone. You can fingerprint. Uyu ndi ndani? Eh? Uyu ndi ndani? Amene mwantumizira 25,000 kwacha ndi ndani? Mwasiya kuyankhula? Nati ndi ndani uyu? Michelle. Iwe, ndokumutumizira bwanji Michelle okhala ex wako kumutumizira ndalama chifukwa chani? Omalephera even kundigaya ine 2000 ndikakupempha nthawi zonse omangoto ulibe ndalama. Asi, tikuonera zoti iyi ndi mistake basi. Mistake yomutumizira ndalama munthu kumpamba, you serious? Paka 25,000 mistake. Chifukwa choti studio kanuka basi kamba kutchuka ndiye mufuna mutsegule zipe wanuyo kwa mkazi wina aliyense. Chifukwa choti zinthu zikukuyenderani ndedi ma ex onse mwayamba kuwakumbukira pano. Ndi Michelle mwatumizana ndalama ma message anu mupita kutiko pa Valentine. Suluchokapo ndi Michelle. Koma inani sindifuna zoti zanditengere matenda uko. Ngati sufuna zoti chibwezi iwe ndine chipitirire pali kunongonena chite. Aliyense ayendere yake. Maplani yangu a Valentine iwe ndine ndotani. Ndi shooting, ndi photo shoot. But just like that. Azanga ena apita kusalima, ena apita ku Sunbird. Ena basi akungofuna khale ndi lunch kwina weke malo beba ndizibwezi zawo pa Valentine. Iweyo basi uzangokhala ndi photoshoot mu studio mwako. Are you serious? Ndimakhala busy. Busy yawe zatha mpaka litiro. Sindikuziwanso kuti mu relationship iyi ine ndikutanimo. So ndifuna ndipange ndalama. Sunandozekwa kuti let's go here kati pite kutiko pa Valentine. It's always busy, busy, busy. Oh. Funike ndipange ndalama. Ndalama zonokena kumuzimutumizira Michelle sichoncho. Basi yabweraso ya Michelle. Ya Michelle tizibwera mpaka newe utasintha khalidwe lako. Tiziyankhula za Michelle daily mpaka utasiya. Asi, ine ndimadana ndi phokoso. Maveti. Zoli basi munthu unakabwera wadzindisokosera basi ufuna ndizunguza munthu ndimadana nazo. Maveti. Ndakutanthauza kuti ine sinofunikira kwa iwewe. Ine sinayankhula zimenezozo, zimenezo zikuyankhula ndiwe. Ine sinayankhula zimenezo. Ine ndipatseni phone ndi maclient kale. Ndi mukandifuna mundipeza mkalemu. Ngati mufuna kuti mukhale apapa mukhala. Tona. Uno mesa munandikwira. Mesa munakwira. Anakwira ndi ndani pakati pa iwe ndi? Mesa ndinakuuza zoti nditumize ndalama. Of course unatumiza. But then unatumiza so message yonena kuti ndisakusokoneza uli ndi chibwenzi. Kodi ufuna yani? Udzatani? How many times should I tell you kuti kutha chibwenzi we do not have to be enemies? Ufuna yani? Anyway, kulizochitika masere. Tizakhala limodzi. Kulija. Diwali wale Arts Festival. Kurimu. Kamuzu Street. Tizakhala limodzi. Sizofuna ndalama izi. Of course, koma ndiuche pano. Zingati? 3000 kwacha munthu mmodzi. Anthu awiri 6 p. Yeah. Koma utafuna ndoti tigula kapo ticket 5000. Ah, izo. Umene wozunubira ndiwe ngati chibwenzi. Iwe ndine chibwenzi ina. Can you not try to be romantic for once? Ne basi uli mmatikiti akapo basi. Kuliso VIP 15,000. Vuto ake wewe umandibalalitsa kwambiri. Ave nthawi zimene mangofuna ndingochokapo ndipite kuna kwake basi ndikuyiwale. Mande pano mabwera ano full force basi dzikondi zokhatamira amene ne dzibalalika basi. Ingondo zani lidzapita. Ndigula matikiti awiri a VIP. Yako ndi yanga. We need to support home industry. Simabwera nokha uko. Chitani kujuleza. Chabasi. Ndoli chibwenzi chabwerera. Abo dakale ex wanga. Zezili yoda basi. Usituko mwa uwore ngatoka. Sabwera. Amuna mafuna rambweta akazi awo malunga. Mavura azikaziwo makha muli mlandu ya dzana ya dzulo yani. Ndikuloya kundikani. Bwana. Ndangofusa. Ondende kuti ngokunu kuvula dzamba naso. Zoyamba zomembisa ndindani. Meso umambisa ndiwe. Ndakwetsa kubwetsa kuno. Umalimbikira kundicheza zoti ndi ex wako chani. Ndindi mabota zoti wewe ndi ex wangu. Kandi mene wewe ndipempherekayo. Uli ngangokurenga basi ungobwerera basi. Hayi. Ex amatenga kunyanja. Ex atifirako tawe nayo. Kuno ngulimbike kundicheza zoti ex. Ndindi njaya ngabange mzini. Nakuuzaru. Uli ndibe ndalama ndalama mene nayo yoje. Kuno ndero bwefuka je wewe. Ne ndalama ogulira zakudya ndili. Madrink jabu. Ah. Drink omweyo. Asa kuno zokudya zodula. Tikuti madrink. Foni yake ajibweza anu ajayi. Chikuimbaso. Hello. Asante. Mfuna toa. 20 vini. Iyo. Ndi 20 pini ya tsitsi choncho ine ndipeza kuti. Tuzumiza 20 vini. Waonatu. Umandikumbukira nthawi imene uli m'mavuto. Wakumbukira last time muja amene unandisira muja. Ngati kena kake kachinyalala kopanda ntchito, ndimafunika nthawi imene iwe uli m'mavuto. Ndisakunamiza ise zimene umapange zimandinyasa ndipo zimandibowa. Anthu ena ni munthu akakukonda ndimamutenga ngati kachisiwa. Tsiku lina you will regret ineyo ndikazapita for good. Okay, chabwino. Tangodikira 5 minutes. Iwe sikudziwa kuti chikondi ndi chani. Ndipo ine ndili ndi zifukwa zokwanira bwino zoti mnyamata amene uja ndikhozothesa chibwenzi. Koma sindikudziwa ndimangopezeka zoti ndikumukondabe. Tangodika ndiyankhe ndi Scott ndikaire ndani. Scott. Kungoti ineyo pena pake ndabalalika. Tandigere therapy ngati ineyo pafupi. Inu tangotumizani chonde. Okay, fine. Basi muzivutisa zimuna ena ungo mwatumizia akapengana mimi jamani ndiramu. Ama kubasa chani kodiwe amene uti. Ama kupangira chani. Chifundo zonsezo ndikudziwa. Koma nonde ndingapange bwanji. Wakazi wa ex kake kacha. Ukakumbukira? Ndina Michelle. Ndukazi. Amapezeka kuti akulumikiza nabe akutumizana drama zambirimbiri of which ineyo sananditumizireko even one kwacha amene ujani. Waona papa drama amapempha iyi. Nsikana amene uja kungokumana naye iyeyo ndi ineyo face to face. Ndidzamkhasamula, ndidzamfinya, ndiwazandisiwaso. Studio yake ija kuti izioneka chonchija ndi ineyo. Asamba panopa akuoneka bwino, drama za ndani za ineyo. Ndika studio kake kachipompano kadangathalu kamene kacha ndapanga ngozi zinthu zambirimbiri zinaonongeka. Ndinatenga drama zange ineyo kumuonongera kuti at least azikhala kuti iyeyo moyo wange kuyenda bebu. Business yake ikupitirira chifukwa cha ineyo. Koma dakanditenga benga tikati siku lina zandipanga regret nkasati. Inu kumaspenda ndalama zimenezi. Koma atumuvutika. Koma ndetu kuvutika sindizotika kanyama koti chikondi kandendika chake sindiziwa. Umaziwa ma photographers na tokumudwisa. Ndipo kwambiri. Akaziwa kukhethe mulazithuzi amafuna zoti mkazi wina aliyesa mukhethemo. Akapeza uyu khethe, winaso khethe. Sindikuzoti amafuna chani aliyese kumukhethemula mina amapangira. Kumakalabe kaka ndima photographer azimunosewa. Ndipo amuna ndagalu, amuna onse amakhanga kuti akuchokera banja limodzi. Pamene wakukonda pamene wamakuona ngati ndiwe kachisiku. Sindikuziwa kuti makamaka amuna amafuna chani. Mnyamata amene jayo ndampangira zambia ndika studio kake kaja pang'onong'ono kadakati. Hey, I say Scott. Can you do me a favor? Zizo vudu anali ndani. Iwo malimbira kubanga zaka zako ndo mali ndidzirira. Try to be nice to me for once, Abali. Okay, I need 15,000. It's urgent. Like now. Yeah. Thanks. Mangulanda. Kafe nzanga. Ndebazungudula phone nentafe. Zangu chileka kuti mmene yomabwera phone nali. Oh. Ma drink yawe. Mangu ani zangu nangana ngongole yangu. Dara arumiza akarumiza mpa. Abangeza yangu ndifaile ndindingala. Kasambileni. Mtuma kasambila uyu ndingala. Ndomsandira cha busy. Hello. Hello Scott. Zapo. Zapo. Ura. Pastor ngukhala. Lero mwari mulimbe ku phone ichi. Basi nakusowa. Are you sure? Yeah. Thank you. Kodi we Scott ndifuna ndikufuse kufusa. Yeah, please go ahead. Kodi kuti tizingonkhwana pa phone simungabuye kuzalonako kwathu kuno. Kodi baba choma kakuti. Okay, kwathu kwenikweni ndi Blantyre komano nabwera kudongo kunaifa ya school maphunzira pa technical komano makhamu 36 pompawa. Oh, makhamu 36? Yeah. Ah, nice. Okay, let me make programs. Let me see kuti ndingathupanga motani. Ndidzakuona over the weekend. Okay, chabwino. Kodi iwe Scott, tifuna ndifuseko. Yeah, go ahead and ask. Kodi we ndi beto je anthu niwe mwapanga chibwezi? Besa pelirayo ndi nzako, mesa ndi best friend wako. Osangofusa bwanji kuti umfuse akuuze kuti mapanga chibwezi kapena sitimapanga chibwezi. Yeah, she's my friend of course. Mwana ndangofuna kuti ndikufuse. Ai, kani vile wakamfuse. Yeye pelirayo adzakuyankha. Okay, ndimafuse fanya kuti ja ndi chibwezi. Apanga chibwezi ndikafoto kena kake. That's why ndimakufusa. Ali ndi chibwezi? Kafoto kena kaye kamakhala kukawaleko. Komabe basi, zisiyeni, tizakambiranabe. Iwe, are you sure? Yeah, I am. Tizakambiranabe koma Scott. Okay. Ndesi mutichula kwena yake? Kurayo ndimene lwambisa nkhani zina zobalitsa yanjani the ina kamwaviro ndi kuchula. Tangoligera ngena kake. Ufuna ndama ya. Bajeti makhala doka ndama zo ma student ma groceries a retail aka mixiso kandama ka rent yona dakta 100 ndama yawo. Okay, so just give me 5 minutes. Chingoti 10 minutes. Ndikurumizi. Okay, fine. Thanks. All right. Bye-bye. Bye. Kani ya chikondi ile ndikufuna ndizimba shuga. Wow. Aisha jamani, jimu taizi na mwene. Stress amwene. Bwanja mwene. Azindabalira. Ndiye mkuleni. Okay. Last week navaa kunyanja ndiye natenga Michelle. Ex wakocha. Ex wanga uja. Nenda pesika zori kumalo kuja ase navaa nditwa zoje. Ah, ase unatenga mkazi wangu na kulongana majayo, ulibe drama. Amwe nango sungira transport. Akazi okongolangana maja ase ndo dula. Ndo ameka headache ase. Umunano magwire niwo wamwene. Kwazo kufuna ngani mpililize kapene tebo mwe. Unapanga zauzoba ase. Ndipo mkazi amatengera kunyanja. Tofauti kind plan. Afuna kuja umene kujako kunjoya chani. Inu mukapita opanda drama ase. Maganiza komene. Machipanga mada opanda mame. Eh, bebani mani. Basi biliza nsiri yankulaso. Amwe nangoda munthu anduza zora afuna chakuja. Ine ndamuza ndibe ndalama kera warai my drinks. Basi runda mwembira phone belira. Unemwimbira belira pali chiki pompo. Nasuntha nanuso inu. Ndi after 5 minutes anarumiza dola. Ndi staff zinaenda bobo. Kena wono leroli wandimbira phone belira. Angolala rasi. Kaumuza ndani uri napiro salima. Koma soma zoti bera mukonda. Ah ingani ili panopa ndiye kuti nempangeshani. Asi. Photographer mfazi munthu akhala olingalira kwambiri. Komanso munthu akapanga zibwezi ziwiri zitatu. Akakhala munthu wabodza ase. Mvura yake numapatsa maganizo oyo ulaukika. Inuwo ndamene simava amwene koma ndothandiza maganizo. Amwene, isimwamuza bera kuti munapita kunyanja kuja majambula ma staff. Makajambula zinthu ndi Michelle. Iya iru. Za kwa Michelle anali ndi birthday ndi ino anakupukana kuti mukajambule ma picture kumene kuja. Malingalira amwene mena pake. Tezo samakuganiza mopoyira amwene. Mata, ine mafuna nditakhala serious ndi moyo wangu. Apo ndifuna ndisankhe mkazi mmodzi pakati pa Belita ndi Michelle. Sankhani Michelle. Belita. Eh. Michelle. Eh aka. Ah, ndiganize bwino mwene. Mpempherekayo. Koda mwene. Mesa beta makulumizani dola. Ee, koma ndalama zamazerenga kuriwo. Michelle ali ndi ubwino wake, Belita ali ndi ubwino wake. Onse waso ali nzoyipa zawo. Pena pake ndi mango laka kanterenga ubwino wawo ndi ubwino wawo nkupanga mkazi mmodzi. Michelle ase, Michelle ndi mkazi wofatsa. Ndipo ndi mkazi wa bo. Ali ndi dziwo ndi mkazi amene uchayo. Mavuto nthawi jakati alisiya mochititsa manyazi. Lero ndakazi ofatsa amene. Tili chikondi basi lumakakondana ndi munthu wina. Ndesi ndingankhulupirirenso uyu. Nde Belita ano, Belita osokosera. Amwe arara abwere pano kuyamba osokosera mpaka wiki amawo. Koma ndikampempha staff Belita amapanga. Ndifuna ndigule lenzi amakula, ndifuna ngule ma speedlight amapanga. Asi. Akazi wasunga mena limu. Iwe koma ngopanga zona kuti asadza kudziwe basi, asadza kugwire basi. Nduli lonsewo muli shuga. Oho, zimene nazo lonsewo basi mzingu aende Mungu asamala. Ndipo asadza pampane basi. Ndipanga zomwe. Akabweyaso betayo, mumuze zomwe ndakuwuzanizi, anakubukani usalimako. Eh, osamaganiza ngati mwana. Wasopange fast ku studio kwabweratu. Ndinu usanena. Misati manyeza kati. Manu sazendama marishi. Eh, amwene tangu panga ndi fast mubwere basi. Ah. Belida. Sabo. Bobo. Mwasowatu. Iwe umayendera zako. Man, you know kasi mzalo zo ndi mayeso. Sindinakoze bwino last semester ija and mundu so ndasowa. Ndina ndidziwerenga ka. Koma licha alipo. Ndipo ndinkhani imene ndabwerera kuno. Richa kumandipatsa stress kwambiri. Iwe ungakhulupirire kuti siku imene ndabwera kuno muja. Mesa nkandipempha ndalama. Yeah, ndikumbukira. Ndalama imene ijayo kuti analisitaki ku nyanja ndi Michelle. Basi amafuna akaononge ndalama yanga ndi Michelle. Oh! Ndeni mwapanga koja? Of course panopa palibe chimene ndapanga koma papa ndikangochoka kuno kuti kupita kwawo. Fanza muyankhule and I think iye ndine titane basi. Oh! Anyamata omera mbali wandiona ngati kuti sandithandiza. Ndipanga za Scott pano. That's nice, ngati mutero. All the best then. Yeah, Scott aoneka kuti ndi munthu woganiza mix wankulu. Anyamata omera mbali waboza samandibalalise. That's nice. Mwapanga isankho yabwino. Foni yako sote ikuoneka kuti bwanji ndi ankabe. Bwanji ndipangira zochita. Iwe, akuimba iso takuoneka kuti ndi Scott wanga. Scott wanga wako? Wait. Hello? Ndikufresh in 2 minutes. Yeah. Number is Scott ikutani mu phone mwako. Iwe, is it your phone or my phone? Komanso number unaitenga kuti. What's wrong with you? Umene ndifusene? This is my phone. Iwe, I trusted you and you're my best friend. Could you guys, are you dating this girl? Yankafuso, you guys, are you dating me? Iwe so uziwa zoti ndikupanga chibwezi ndi Scott. Oh, ndikaforoka chamwasiyana. Ndikukufosa. Okay. Kufosa mkhendi wina omujera, wina omujetsera. Si choncho. Si era belita. Ndizimene mufune? Amuna osakhale ana, amuna awiri osakhale ana. Oma twenanu. Mandimisa kwa baba, ndimene ndizakha koma ndimisafanya kaza zopepera mabwana nazo kokozo. So please excuse me. Ndifuna ndiwerenge 1, 2 nimbe mtiyeze tankulani. Zibirani. You know what? If you think you can get my squad away from me, think again. And this should be your first and last warning from me. Nikazango zozo uri kupanga chibwezi ndi squad. Ndizakupa. Okay. Then let's wait and see. Nyamoga muzibi. All right. Kodi muli ndijani? Ndijani? I see, ndimakuoneka ngati kachisimu kakwe. Ndikuoneka ngati kachisimu. Ndi Michelle munapita kuti? Ndikufunsa, ndi Michelle munapita kutiko? Nzona ndalama zonse zijokhala kundipempha iweyo. Nthawi yonseyi ine kumati at least zinthu zizikuyendera. Studio ibwezi ikutukuka koma ndalama kuthera mkazi ngati amene uja sasamba ngati amene uja. Sizoma mutchula Michelle kuti sasambayo. Abamusankhula za Michelle. Meso ufuna yankhula iwe ndine. Ukumuyikira kumbuyo? Ayi. Ndinakakhala kuti iwe ndinakapepesa. Ndimakupangira zambirimbiri mu studio mwako. And ine ndimaona ngati kuti panopa bwezi uli pena pake utatukuka. Koma ulipompo chifukwa cha mkazi amene ujayo. Umafuna zatani kuti udzadziwe zoti ndimakukonda? Umafuna nditakupangira chani? Ndivule kapena udziwe zoti ndimakukonda? Ndikufunsa, ndivule. Sindizoti amuna ndimafuna chani mmoyo. Ankolango kondauza kale zoti ndapeza mwamuna umanena iweyo. Chikondi chichi ine ndayambokhala nazo serious. Ndakukhululukira zambirimbiri koma iwenso umafuna zoti uzindikire zoti ndimakukonda. Kapena ufuna ndikupangire chani? Tanena ufuna chani? Sindizoti mchazero mmoyo uno iwe kupanga chani? Basi kumapanga ukule ndi drama zakazi si choncho? Wamaliza. Nizeje kuni ndino drama zako. At least unakakhala pasi ndikuganiza kuti ndikupangira china chake cha zero. Wamaliza. Tangu yankhulani. Scott ndi ndani? Scott wake uti. Amakhala kuti. This is just a simple question. Scott ndi ndani? Ndikufunsa la amakhala kuti Scott wake. Ndio ufuna udzindiyankha ndifunso. Koma susuru kambirana za Scott pano. Mubwese nje nkhani ina tukambirana nkhani. Belina ndifuna undiyankhe bwino bwino ave. Yuzuna bunga mwachite marama drama zinochula zo drama za munthu wina. Kanini pano tusiya Scott. Belina don't raise my temper ava. Chimakhala chili chani? Basi uma ndipangitsene kuti nzidya drama za mamuna wina. Mese tsiku meje anakutumiza drama kene kuona ntumize ine drama. Iwo dzikandidyetsa drama za mamuna wina. Basi muna ngati kumapanga chibwezi chinacho nesi ndidziwa. Iwe ukuza zimenezo ndi ndani? Osaliso ndani amene wandiuza zimenezoyi. Zimenezi zizoona kapena ndizabodza. Ndokuona apapo kuti nkakusiye iwe nkupita kwa Michelle. Ndiluza chani ine? Munthu ndalama zimene ndimadyazo sizakoso. I say, ndiona ngati iwe ndine bwanji tingothana choncho. Palibe chazero chimene tingakambirane. Ndingopita mkatimo, nditenga chilichonse chimene chili changa. Ndikusiyani light yokha chifukwa munagula nokha. Ndo ukatenga zinthu zogenza nenzijambulira chani. Pamene popo ndi pamene waone kufunika kwa ineyo. Ah, inunthu ndisimupanga bwino. Chabwino nkhani ya mishoti kambirani umasafike ku studio. Business iri. Ndiduse nawo ndikatenge zinthu zanga. Uwona kuti utani? Belita. Udamwe. Zakhala kwanje kuti. Mabaga ndakunaja kulibe makamera. Ndavuze kunali mpungwepungwero. Belita se. Belita so chikeni. Amweni ababa chilichonse chimene anaguleyo chawatenga. Chilichonse. Makuza nakazama saukitsa koma kusava. Ase usandangwenga ndiwanzeru ave. Nakuuza ndifuna mpange chisankho ndifuna ndikhale ndi mkazi mmodzi. Masa ndiwamona ndizo ndikhale ndi Belita ndi Michelle. Vulaka ndiwo kusalingalira. Iwe aseza chika kwanje kuti Belita Michelle nako saulukira. Belita ali ndi zake wena wake. Mkazi amene wakhakunduza za Belita adamapanga chibwenzi ndi atena ake ali asikoti. Ndiye ine ndikuganiza mkazi ameneyo. Asi mkazi amene wakhala ndiwerenga mwamuvu anga. Moti ndolo zizijama titumizire feyo. Asi amalenga wajawo. Ndi bwanji ngovala nge makamera sanga mix samagwaso ndiyenda amukwa ndi sikoti. Ayi zo musiyeni mani. Ndipo ine mkazi amene chasinza mkhulupiriraso. Belita. Mori ndolo zizijazo amukupatsa iwe zijazo. La sikoti. Stefano gets antima bwana. Ndimi Sandra mazimechokelo kozi makuya ndikatenge makamera awo kaya. Ayi so basi ngomu amene sindifuna ndimuoneso ndipo sindifuna yankhula naye. Basi ziraye ndikafuna kuti ndikajambule staff lidzibwereka. Iwe asema makamera bonga na mina ajasi. Musiyena amene uja. Ineyo saka sizindikuzisiya. Ndipo suzandonaso ndikupangaso zatsika. Ave Bible ndamboli mimani ndilima kambararesi soya yanjani kamuzwana nazo kuti chuma chili ndani sana nazo chili makamera kama muna akako ni kuti chuma chili makamera ene ndiona zo ndipanga bwanji nthawi ino yase nthawi ka serious ni mo Bo Bobo Bo Bobo mafuna kwazithuze mujambula panopa panopa studio down ngai koma ndiyambo jambula panopa. Oh nde mukhozo kuyamba nthawi zanje nthawi iliyonse yoma kauli ndimakhala musi konkuno kumusi konko ndi ndikatolera staff ndikuuza ndio uzanduza bwanji mbetsani foni yangu ndikenda pano. Undihala WhatsApp. I say, she's beautiful. Kodi mesa mwali mufuna museni? Ah, that's nkwanitsa. Udziwa se moyo mero makaliro. Iwe umakhala kufuna keke umodzi ndasi. Ndi nthawi zine iwe umakhala kufuna ndasi. Umodzi umuna dzidzi keke. Iyi keke. Ata uyu ayambisha aja ndo asiya ngarodu yedu uleka. Ah, ino ndi aya mwini. Ah. Diki akahala kopa. Diki. Ino ndesi mudzateka. Ah. Ndisiye sasi. Madana ni madana wantu asonkana chikondwelelo.